Канал Алимы Шамильского района представляет. ЦӀакъ бокьула гьал руччабазе турецкий сериалазухъ балагьизе. Гьел гурелги цогидал рокьул кьалул кинабазухъ. Гьелъул гьезие бугеб заралалъул бицани бокьилаан. Гьелъул бищун кӀудияб зарал бугоха, диналъул вацал, гьанже балагьеха, гъоб щибаб жоласан цинги цо мурад букӀуна. Гъол сериалал руго пуланал гӀадамаца жидеего нилъ гӀадал мискин-пакъирзабазда тӀад гӀарац гьабизе ургъарал жал. Гъоб щибниги нилъее пайда букӀун, яни нилъеда гурхӀун, нилъее къварагӀун бахъарал жал гуро. Гъол руго пуланав цинги режиссерги, пуланав актералги рекъон цо жагӀаца бахъула цо жо, я букӀараб, я букӀинчӀеб цо гьереси гӀемераб жо, нилъ гӀадал чагӀазда тӀад гӀарац гьабизе. Нилъер гӀарац цинги жидеца кваназе ургъараб жо буго тӀоцебесеб иргаялда. КӀиабилеб иргаялда гьениб жаниб бихьизабулеб буго гӀемераб мункараб, батӀулаб бугеб жо, жакъа гьелъул зарал гӀеларищ? Гьел сериалазухъ балагьиялъулги, гьениса мисал росиялъулги, цинги гьединаб жоялъе бищун загӀипал чагӀилъун руго дол руччаби. Гьелъие мисаллъун чӀола доб алжаналда жаниб, цинги доб гъветӀалдасан кваназе, цинги гьукъараб лъун бугеб пихъ, доб шайтӀаналъ беццараб заманалда, цинги доб нужее лъикӀ букӀун аб кванара тӀоцебе гьесда божанила доб, дой ХӀава, нилъер эбел, цинги Уммул Муъминина, цинги эбел ХӀава, радияллагьу гӀангьа. Гьеб нилъер дарс буго бажаниха. Гьел цинги гъобасагъул мисалаби росиялъул, гьениса гьел сериалазда бихьаралъун буго жо рекӀелъе бачӀин. Гьезул гӀадатал нилъер рекӀелъе бачӀин кколарищ, жакъа нилъер ригьнал риххулел руго, абураб ясалъ ригьин биххизабулеб буго, гъовасила жиндихъе кӀалъалев гьечӀила, васбиматалъ тӀугьдул рачӀичӀила, рокьуса абщинал рачӀун гьечӀила. Эбел-инсуцаги гӀайиб кьолев авгилаха, асдаги лъаларила, лъалечӀилаха ясаздехун вукӀинил абулеб эбел-инсуц. ХӀисаб гьабе, диналъул вацал, гьеб жо капурлъиха. Капурзабазул гӀамалги гӀадатги гьабулеб гьечӀин абун, ригьнал риххулел руго. ВачӀун саламатав, дир лъалеб цо случай букӀана, вачӀун инсуца, ригьин биххизе ясалъ инсуца вачӀун рокъовегун, бусурбанал, хъизаналъ бусурбанал чагӀазул ригьин биххизабуна, нужецаги васбиматалъ гӀайиб тӀугьдул рачӀинха лъиенги абун. ХӀисаб гьабе, диналъул вацал, гьелеха гьезул хӀасил. Гьезул буго прямой нилъ куфруялде рачунел гӀамалал. Цинги рокьиги кьалги шаргӀалъ бихьизабураб рокьизе бегьула, ккола, лъикӀаб буго, кири щола нилъее росасе хъизанги, хъизаналъе росги вокьанани. Лъугьана тӀокӀаб батӀияб цинги чӀужугӀаданалда битӀине хинчаз гьоркьоб Аллагьасе гӀоло бугеб рокьи гуро, тӀокӀаб батӀияб рокьи аб жо букӀунаро. Росги вукӀунев, цо вокьулеги вукӀунев, цинги досулги цоги вокьулеги йикӀунев, цоги щибали букӀунев, гьабураб лъимер, цинги лъикӀлъа ккарабали лъаларогун ругел гӀадамазухъе балагьун, гӀодор чӀун, цинги хирияб гӀуж, хирияб заман нилъеца руччабаца гуйлги бихьинацаги хвезабула. Гьеб жо буго, дица абураб гъоб гӀалайгьиссалам аварагасдасан нилъ тӀатӀа гьаризе, гъосул цинги нух нилъеда тезабизе тӀибитӀизабулеб буго жо. ГӀадада гуро гьел, турецкий ратаниги гьел, кинал ратаниги гьел, гьезул мурад цо буго. ГӀодов чӀун бихьинчиясда цинги тӀаса ретӀел бахъарай чӀужугӀаданги йихьизабулеб мехалъ, аскӀов гӀодойги къехъизамалда тӀаса ретӀел бихьинчиги вихьизабулеб заманалда, нилъее гьеб жо, ургъе щивав чи тӀоцебе гьал рекламабиги гьагъал жо раккараб заманалда нилъеца гьагъал жо баккараго канал добеани рехула. Гьанчи канал добеани рехулев чи гьечӀо, цадахъ гӀодов чӀвахъе балагьулев вуго гьагъал цинги зинаги, цинги цогидабги чороклъи гьабулел гӀадамазухъ. Гьеб гьабулел абун хӀалалев чагӀазухъа. Эл жидеего гӀарац гьабулел чагӀи нилъ кколеб щула ахӀмакъал чагӀи. Аллагьас Къуръаналда абуна, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم». Нужедаса разилъизе гьечӀо ягьудиялги, гьединги христианалги нужедаса разилъизе гьечӀо, нуж эзул диналда нахърилълъинегӀан. Мун эзул диналда нахърилълъинегӀан, Аллагьас аварагасде МухӀаммадиде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ай бичӀчӀизабулеб буго, гьез кутакалда яхӀ бахъизе буго нуж дол диналда нахърилълъинаризе. Нилъ цинги киданиги нилъер тарихалда букӀинчӀеб, киданиги нилъер диналъги къабул гьабулареб, нилъер яхӀ-намусалъги къабул гьабулареб гӀамалазда ругьунлъун ккун вуго жакъа къоялде. Хадуб щиб букӀинали дир пикру гьабизе хӀинкъуй буго дун. Нилъер васазулги ясазулги гӀамалал, хасиятал гьелтӀе ккун буго иш, цинги гьелтӀе ккун буго иш, тӀубан, цинги нилъер яхӀалъ къабул гьабулареб, нилъер Дагъистаналда магӀарулазул букӀараб яхӀ-намусалъ къабул гьабулареб, я шаргӀалъ къабул гьабулареблъун бугеб жо, къабулаблъун лъун буго жакъа нилъее. ХӀисаб гьабе, нилъер иш ккун бугеб бакӀалде, жакъа телефоналъниги, интернеталъниги, кисаниги васазугун общаться гьайчӀей яс ялагьулевилан абун чиясда бихьулареб гӀакъуба гьечӀо. Гьей общаться гьавулей йикӀаниги, гьелъ тӀаса лъугьун течӀунани гьеб жо, гьесие чӀужу щвезе хъечӀо жакъа. ГьелтӀе ккун буго иш. Киса босана гьаб жо, гьаб телевизоралъ босана. Гьагъай гӀадан, интернеталсан, Одноклассник батананиги, цоги-цогидаб батаниги, киса бугониги васазде хъвадарарай. Вихьарав къолда гъов вас, вихьичӀого къолда гъов. Чияр рокъо жани эменги, доехун рокъо эменги, гьенехун рокъо вацги гӀадан доехун гитлъун. Жиндир эмен пуланаб пиша гьабулев гьабсагӀат, вац пуланаб пиша гьабулев вугилан абун, чияр васасдаги бицуней. Цинги гьесул ургъелги бикьулейги яс, гьагъа яс гурунани ячине щолечӀо жакъа. Гьединал гурун яс ячине речӀчӀарал чагӀазда гӀемераб Дагъистаналда жакъа ургъел бихьулеб. Гьанже щибила хабалеб, кӀудияб жо гурел, амма тӀаса лъугьун тезе ккезе хъимаго яс ячине чӀужу щвезе ккани. Гьедин щин жо тӀаса лъугьун тезе ккезе хъимаго. Гьадинан анани, гъоз гъоб гьабурабги тӀаса лъугьун тезе кколаан нилъеца, диналъул вацал. Гьел тӀикӀкӀолалъ иш. Гьеб жо нилъер бихьизе буго, гьадин нилъеца цинги гьеб телевизоралъа дарсал босулеб бугони, гьел руччабазе бокьухъе абги толеб бугони, цо дагьаб хадуб, гъолъ гъов чидар вас хъвараб гуребха, гъосда абураб гуреб, чидар васаса цадахъ гъой йикӀарабги тӀаса лъугьун тезе ккола, гурони чӀужу щолароха.